tepuk tangan yang meriah untuk second born. Selamat-lamat Daru. Are you gonna rock here tonight? Here we are, born to be king. We the princes of the universe. Here we belong. I want to break free. Yeah. I want to break free. Bisa ketemu lagi ya. Ini pertemuan Adaro dengan Second Born Band yang ke catatan saya adalah yang ke-8. Tepuk tangan. Lebih, Dad. Hah? Lebih. 11 ke-11. Oh, yang ke-11, ke-11, maaf. Terakhir yang ke-11. Terakhir ulang tahun papi gimana, 80. Iya, iya. Ke Tanjung kita berapa kali? Tanjung 2 kali. 2 apa 3 kali? Tunggu catatan. Situ catatannya salah berarti ya. Pokoknya kalau gak salah ya 11 kali. Tapi ini bukan maksud hati saya untuk mendapatkan tepuk tangan dari Anda. Ini mohon maaf. Justru saya ingin memberikan ultimatum. Kalau sampai 15 kali tolong angkat kami jadi karyawan. Lu mau jadi apaan? Ya terserah apa aja. Presiden, direktur apa terserah lah. Eh. Ya, masa iya mau jadi office boy? Masa tega-tegaan itu kakek-kakek pemain piano, coba kalau kakek-kakek begitu kan kasihan kalau dikasih jabatan yang bawah-bawah ya Pak ya.
udahlah apa direktur apa terserah lah. Direktur buat ngangkat-ngangkat ember juga boleh lah. Oke, tapi tepuk tangan dulu buat Pak Deddy Isman pada piano. Ayo nyanyi-nyanyi. Ya, saya rasa kalau dia diangkat jadi karyawan adalah dia adalah karyawan tertua di Indonesia. 74 tahun ya. Oke, kita beri semangat dulu. Beri tepuk tangan. Feel the beat. Ayo kita nyanyi sama-sama semuanya. Kita semangat di hari ulang tahun Adaro ini dengan lagu Bento. Namaku Bento, rumah real estate, mobilku banyak, harta berlimpah. Orang memanggilku bos eksekutif, toko papan atas, atas ya. Wajahku kata banyak simpanan, suka lirik, oke saja lah. Bisnisku menjaga, jagar apa saja yang penting aku senang. Aku menang persetan orang susah karena aku yang penting asik sekali lagi. Otak soal moral omong keadilan sarapan pagiku aksi tipu-tipu lobbying dan upeti. Siapa yang mau berguru tanpaku? Sama namaku Bento, Bento, Bento. Namaku Bento, rumah di Lese, mobilku banyak, harta berlimpah. Orang memanggilku bos-bos eksekutif, toko papan atas, atas segalanya. Wajahku ganteng, banyak simpanan, sekali lirik, oke sajalah. Satu mengungkapkan rasa terima kasih ya, karena kenapa kita berapa kali diundang oleh Adaro, ternyata memang Adaro ini memang agamais sekali. Kenapa agamais? Jadi sengaja manggil band itu yang tidak ada perempuan. Betul Pak? Ya, tapi saya coba meluruskan, ini ada kesalahan sedikit Pak. Aduh, ini mohon maaf Pak, tadi ada yang bilang, kenapa ini satu-satunya pemain gitar kita yang paling ganteng ya? Tepuk tangan dulu Pak. Yang paling ganteng dan belum menikah, bayangkan Bapak. Usia segini ganteng belum menikah. Ada pertanyaan dari kita, kenapa ini? Ternyata mohon maaf Pak ya, ini dia ini perlu dikasihani Pak.
terjerumus dalam homoseksual. Jangan diomongin, dia malu. Jadi saya minta tolong, kalau umpamanya nanti ada roh peduli, tolong dibantu lah. Ya, Pak Boy, tolong dibantu Pak Boy lah. Gimana caranya? Jadi kalau ada karyawan nanti yang belum menikah ya, tolong dijodohkan dengan beliau. Jadi bukan, maaf, saya bukan homoseksual, bukanlah satu aib, bukan satu kejahatan. Homoseksual adalah lifestyle. Kayak lu aja. Tapi jadi kenapa saya fokuskan kepada beliau? Ini ada satu permintaan ya. Jadi pemain band semua ya di Second Born ini semua bisa menyanyi, Pak. Karena Second Born Band diciptakan dari penyanyi-penyanyi baru bermain musik. Jadi dulu Raymond pada drum dia bisa nyanyi. Kadir di bass dia penyanyi. Si kakek juga dulu penyanyi, penyanyi tahun 1921. Emang ya. Ada yang nyanyi tahun segitu? Cuma satu-satunya penyanyi, yang bukan penyanyi adalah pemain gitar. Tapi ada permintaan katanya pemain gitar nyanyi. Saya sudah katakan, ini mohon maaf Pak, keberatan saya. Nanti daripada acara hancur, aduh. Ah, biar aja. Tapi gak apa-apa, saya coba kembalikan kepada Anda semua. Anda setuju tadi ada permintaan pemain gitar untuk nyanyi? Ya, udah kasih. Kasih ya. Jangan, hancur suaranya jelek. Coba dulu, tes. Coba. Sekali lagi, setuju? Ya Allah ya Rabbi. Udah gak apa-apa, kamu kali ini kamu nyanyi honornya gak dipotong, gak apa-apa. Udah sini, mau sini mau. Cemok mungkin. Udah buka gitarnya kalau mau nyanyi lah. Oke ini mohon maaf ya, karena ini di luar konsep ya. Daripada nanti gagal, lebih baik tepuk tangannya dari sekarang. Kalau nanti jelek ya, tidak usah tepuk tangan lagi, tidak apa-apa. Ayo nyanyi, di depan situ. Depan nyanyi. Depan patung pancoran. Depan sini. Ya depan. Hey, if I told you lately that I love you. Hey, if I told you there's no one else above you. Fill my heart with gladness. Take away all my sadness. It's my trouble that what to do. For the moon inside its own with glory. With the day we talk and we come up. Troubles that what you do. Okay. Baling bambu. Gimana gak mau dikatain homo sama dia nyanyinya nungging melulu sih? Udah ini. Jadi mohon maaf ya. Ini selalu Pak. Kalau ada permintaan seperti ini sebenarnya. Kenapa kita selalu minta honor dilunasin duluan seperti ini? Takut dipotong gitu Pak. Ya.
Waduh, hancur benar suara. Kenapa? Udah gitarnya nggak balik. Oh iya. Gitar. Emang bisa? Oke, aduh. Kemudian tadi ada request lagu apa lagi? Banyak. Ada minta lagu yang ini. Kemarin artisnya baru datang ke sini. Kakek John Bon Jovi kemarin kemasih kan? Kakek, oh iya. Bener. Iya, udah kakek-kakek ya. Jadi begini. Bon Jovi itu mengeluarkan 23 album dengan 173 lagu total. Dan kita bisa lagu Bon Jovi 176. Kok lebih tiga, Dad? Ya, ada yang kita bisa lebih tiga lagu, Bon Jovi tidak bisa. Ya. Itu mana sih? Lagu apa maunya? Request always ya? Ada, You Give Love a Bad Name. Yang mana coba bisa? Yang mana dulu? Anda mau always about bad name? Always, always, coba always. Ya, ya, mohon maaf, bukannya kita tidak mau bawakan. Always terlalu mudah buat kami. Cih, udah bawain dulu. Tidak hafal. Udah bawain. Tidak ada catatan? Udah gak apa-apa. Udah sedikit-sedikit aja. Oke. Okay. Bisikin. Iya. Oh, full ya. Coba. Nothing but some feeling, but it's so dark, kicked up. It's raining since you left me, now I'm drowning in the flow. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. I can sing a love song, like the way it meant to be. Bahasa Inggris, coba. Loading.